Безамах хьистина суй, доьдалцаш байина чунна. Чуть-чуть назад, да, чуть назад. Хаза дешнаш дӀайолайо оха тахана. Нохчийн меттан дешден лерина ду тхан мероприяти. Тахана вай долчохь Ӏошалгахь чӀогӀа доккха дозалла ду иза. ХӀокху Геначу юьртан массо а ярташкара, нехан районашкара вай и деза де лара а лерина, тӀаккха уггаре чӀогӀа кхаьш лерина эр дара аса, иза тхайн тӀебаьхкина хьеший тхайн цхьаьна хилар. Тахана хӀокху йоццуш йоккхачу хенахь вайца дакъа лоцуш, маттан говза шайн хаза дашца дахарехь адамашна и хаза дош ца кхоош, шайн комаьрша дегнашца вайна схьакхийдош, тӀаьхьарчу-тӀаьхьарна вай нохчийн мотт, цуьнан сий дар, цуьнан безам бахийтар, и ша дерриге а вайца доькъуш болу хьеший, уьш бу поэташ. Юсупов Ӏазим, мел генара веана и Дойтар-Эвлара дуьйна вай долчу Ӏошалгахь. ТӀаккха Кусаев Ӏадиз, массарна цӀе яьккхича а шуна бевзаш болу, ШахӀид Рашидов, Ӏабдулхьамид Хатуев, тӀаккха кхайкхина вай тӀеван мегаш вай Муциев Абудаллах, цхьацца аьттонаш боцуш нисдо. Делахь хӀокхул дукха хьеший болуш ша мероприяти кӀезиг йисна шу. Вайца таханлерчу мероприятехь дакъа лоцуш, вай и хьеший хилла ца Ӏаш, ша дерриге а тхайна тӀе мел веана волу хьаша беза лоруш хилар, терсер цӀераш яла лаьа суна иза, дешар декъехула вай районный отделехь образования дешар декъехула волу инспектор, тхан куратор волуш волу Аккаров Малик, тӀаккха хӀинца и тӀаьхьо таттарас бакъдерчу вай пачхьалкхан «Вайнах» цӀе йолчу телекомпани радиокомитета цигара белхало, журналист Исраилова яц. ТӀаккха кхин цига Шелара хӀинца берашна уьш муха бевза, Луиза йовзуьйтуш, районо даьхкина комисси олий олу кхара олуш хилча. И уггар Выпускникрий вайн цхьа белхан говзанчаш, вайн балха хьоьхуш болу, вайн балха говзуьйтуш болу, тхо эггара даьлла долу гӀалат тхуна миччу хенахь схьаолуш, тийна таьӀна нахала ца довлуш хьаолуш берш хета суна иза, районан куьйгалхой буй уьш, дешар декъерхо. Уьш тӀаккха лераме хӀора школера, районера нохчийн мотт, литература, цуьнан болу безам шайн даг чохь дӀакхоьхьуш болу хьехархой бу. Ас массеран цӀераш ца яхахь, уьш а бу кхузахь дакъалоцуш. ТӀаккха тхайн мероприяти хилар тӀе гуттар санна дакъалоцу тхан мероприятехь школан директоро, иза Асхабов Куьйра, дешар декъала завучо, хьехархоша. Шу массо а марша а догӀийла, везан. Тахана шу дахкар и дукха хазахетар ду, Ӏаламана Ӏуьйренца дуьйна схьакхетта болу ду шу малхо хаийта. Шуна тхо долчу дахка лаар, шуна, тхуна хӀора минотехь оха шуьга сатуьйсуш хилар. Тахана цхьана дийнахь вовшах кхетта Ӏийр ду аьлла ца хета, сих-сиха а кхаьчна долчу хьошалгӀа ду аьлла. Дела реза хуьлда шуна, кху дахкарна, шайн хан йина, тхан лерам бина, кху чуьра цхьаьна. Апрель беттан 23-гӀа де нохчийн меттан деза де ду. Сийлахьчу Делан лаамца вай нохчий хилла, нохчийн маттахь дуьнен чу девлла. Вай къам кхечерах схьакъастош, Дала вайна белла нохчийн мотт, нохчийн оьзда гӀиллакхаш, и ши билгало дӀаяьлча, къам дӀадолуш ду. Вай дуьххьарлерчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин дика хаьара, мел маьӀне бу нохчийн мотт, культура къоман дахарехь. Иза ша вара, нохчийн мотт кӀоргера хууш, буьйцуш, Ӏелам стаг хиларе терра, цуьнан вистхилар кӀоргера чулацам болуш, нехан дегнех кхеташ хуьлура. Иза къеггина масал ду тахана вайн массарна а. Ткъа хӀинца вай волчу президент Рамзан Кадыровс боккха тидам тӀебахийтина нохчийн мотт хьехарна а, Ӏаморна а. Цуьнан амарца дӀакхайкхина ду 25-гӀа апрель ненан меттан деза де ларар. Марша догӀийла, нохчийн мотт, хьо базбеш, хьо лоруш билгалдаьккхина апрель беттан 25-гӀа де. Дийцахь тхуна нохчийн мотт безаш, лоруш, цуьнан хам беш болчарна хӀун кхаъ бохьуш догӀу хьо? Нохчийн мотт, хьан сий дайар ца лалуш, хьан дешнаш кхоанца дицдар, хьо шога бу бохуш бийцар ца лалуш, адамийн хьашташкара, юкъараллин хьелашкара хьо юьстах долу и нийсонан сахьихь довзаза цхьа а вац аьлла хетар вайн юккъехь. Мел жимачу беро дешар школе даьккхаза и делахь, даймахке безам болчо, аганара хьалагӀаьттича мотт Ӏемачо, муьлххачо локхуш ю-кх, дӀаолуш ду и кӀант, и йоӀ йиш ялахь дӀаолуш ду иза. ХӀунда аьлча оццул хаза кӀорге чулацам болу дешнаш, уьш кхолладала а хала ду, бакъдерг аьлча. Кхолла а хала ду, уьш кхолла муха делла теша, оццул иза говза муха хилла теша, и поэт, и дешнаш даьхна волу, цунна тӀехь чӀогӀа кӀорге ойла йолуш. Иза вай массара а аша сатийсира, дешархоша, хьехархоша, хӀорш муьлш хир бу теша, тхуна книгаш тӀехь буьйцуш хезира, телевиденехь, радиохь къамел деш хезира, амма тхуна бовза лаьара церан юьхь-сибат. Кхаьш дуьнен чохь йоккхучу хенахь цкъа мукъане цхьаьна гур дуй теша, цхьаьна кхетар хир дуй теша бохуш, аша сатийсина болу поэташ, яздархой бу уьш. Царех хӀинца тӀаьхьара дӀааьлла долу илли, иза Юсупов Ӏазими ду. ТӀаккха цу Ӏазимах лаьцна поэташ юкъахь хуьлу хӀинца, и я ша баьккхина болу мукъам бац, и ша чул хаза ала йиш йоцуш, цхьа говза и мукъам, дош, и дош дуй, дӀакхуллуш долу дош. Иза вай дегнашка кхачо, син кхачаме, цхьа чӀогӀа вай даг чу дуьйцучу кепара, и ала хууш, и дош даккха хууш болу поэт, уьш кӀезиг бу ала ца гӀерта со. Ну, тахана вай баьхкина берш санна, и говза. ТӀаккха цара санна шаьш шайх лаьцна шайн байт йоьшу, бераш чу лахаза кхара юьйцур ю аьлла хета. Къаьсттина аса Ӏазимас хӀокхунна дукха хан йоццуш йолу юбилей, 70 шо кхачарца вай массара а даггара декъало. ТӀаккха цо телевиденехь а, оцу йолчу передачи чохь айса а ладуьйгӀира иза тӀаьххьара цхьа миноташ бен ца йиснехь а. Ӏазимин шен дош делла, шега дош делла, шех лаьцна Ӏазим масех дош хьайна иштта. КӀордор бохург дац, шу сиха хилар ду ас боху. Иштта ахьа жима дош аьлла, тӀаккха оха дешархошна ахьа байт еш луур дара. Хьайна ду къобал де. Алсам ю хьан къобал, хьайна еш дара. Хьайна еш дара. И дешнаш кхолладара цхьа шаьш хилла дац, эзар ханал Ахьмад. Шега иштта оцу кепара язде аьлла дара, тӀаккха цуьнан баьккхина мукъам бара хьалхе. Цу тӀехь размер эцна иштта дӀаяздина дара илли. Нахана къаьсттина вай махках арабевлча, дозанал арахьа болчара, и цхьа йоӀ ма шен цхьа цӀе ян йиш йоцуш, и илли бохуш, цигахь йоьлхуш Ӏаш бохуш, хӀинца а дуьйцуш ду. Иштта нахана хаза суна дика дагахь хьакхалуш. ТӀаккха нагахь санна, Аса иллех дийца дегӀ делахь, ас тӀехь социйта вай хан йоцу. Хан йоцу. ТӀаккха Ӏазим, тхуна чӀогӀа бакъдерг дийцича, байташ юкъахь хьайна дина алел книга а догӀу Ӏаш яхна йолу и алел. Хьайна лууш йолчарех, хьайн даго къобал еш йолчарех, тхан дешархошна йовзийта ахь жима еш хазахетар дара. Ненан мотт безар, ненан мотт безар лаьцна хир ду ас. ТӀаккха вай цӀера даьхначу хенахь, вайн цига дӀаяьхна, воккхачу Султан дӀаяьхна цигахь, Юсуп Аттамиров бохуш, иза хьан-хьанна вевзаш ма, иза зазадоккхуш республика яра цуьнан цӀе. ТӀаккха цу тӀехь яра Зара бохуш поэма яра. ТӀаккха иза ши колхоз ю, сюжет иштта яра цуьнан. Юх-юхахь ши колхоз, цхьанахьа турпалхой, Дерибасовский турпалхой, оьрсийн шура бу, вукхузахьа нохчийн йоӀ Зара ю. И шиъ вовшашна беза, мел мукъа деккхийча вай нийса тамашийна хета. Цу хенахь и атти, и дуьхьал деккхий вайн бӀостанехьа дийцар хилла и гӀиллакхаш. Оьрсийн кӀантана езалуш, нохчийн йоӀ ю. ТӀаккха иштта реза боций хиъчахьа, тӀаккха оцо яздо цо Аттамиров. ГӀийла хьоькхуш мох ма бара, мохо лестош гӀаш ма дара, гӀаш сарвийла корта лестош, бешахь йолуш Зара яра, сингаттам бу цуьнгахь. ТӀаккха иза шен цӀераш реза боцурш. ТӀаккха нана, ненан ойла йоцу цо: «Вай хьан яла, Зара деца, хьо шурега воьду боху, ерриг а вайн юьрто дуьйцу, молла ву шу дайа воьхуш. Вайн Саламан са дӀавише, хьо ца йийца йиш яц боху». Делахь а, Иштта и гӀуллакх эххара цуьнан безамо толам баккхале, йоӀ йоьду цуьнан. Юххано нанас, ненан дог ненан дог ма ду, тӀаккха кӀант хилла церан. Хьайн карара кӀант кога вахана, мотт Ӏемина и дӀавахча, йоӀа Зара цкъа цӀа хьажа, нана йолуш йогӀу ала. ЦӀа йогӀу и массарна совцуш, йоӀ и кастом а йохуш, шен иштта араваьлла, цунна тӀехбетташ бо. Доцца эрас. Юха царна дӀайижина Ӏаш, иза кӀант цӀа йоьху цунна, иштта трагический сюжет долуш. Цу хенахь и тайпа, и книжка ерриг дагахь хилла. ТӀаккха оцо сайн иллеш безам а хилла, оцунах тоделла, ненан маттиг безам а хилла, тӀаккха иллеш болбалар цу тӀехь болбалар. ТӀаккха. А байт деша. А байт, ненан маттах лаьцна. Говза дош. Ненан маттан Ӏилманчин, поэтан, фольклорхочун, халкъан академикан Жамалханов Зайндин сийнна. Юха а хазахетар доьссина вайна, юха а ненан мотт айбеш ду вай, тӀаьхьенна и цӀин беш ваьхна волчунна баркалла алалаш лерамца шайна. Хьайн халкъан лазамах вара хьо кхеташ, и лазам цӀера ахь дага ца хьош, литтинчу дешал а и беза хеташ, Зайнди, ахь лардира вай меттан дош. Сирлачу бӀаьргаца лерг сема хилла, девзачу дуьненан меттанийн хьал, ненан мотт бицбича, къам леш дуй хиъна, тхо Ӏамош яьккхи ахь Делера ял. Тиллачийн тобано харц Ӏилма кхуллу, нохчалла талхорах ялац и шек. Иштта кхетон дош, Зайнди, ахь олу, мотт сийсаз бечунна бехкарца некъ. Хьо емал виначийн гӀорасиз хилла, ала дош ца карош дийзира Ӏа, хьох Ӏемаш дийшира, лаам сов баьлла вай меттан Ӏилмане кийсарца са. Иштта некъ бацара ахь юьхьар лаьцна, халкъ селла даккхарехь кхехьна дерг дӀа, халонийн дуьхьалонаш хьекъалца хьашна, Ӏилманан шуьйра некъ йиллинарг схьа. Халкъана ваьхначун кхачалац оьмар, диканиг абане доьрзуш ду вай, экамчу зезагах ненан мотт цӀин бар, хаалаш лоруш шуьйра сийлалла дай. Ӏилманча вайн Зайнди, веха юьртан невре, баркалла мехкан кӀант кхиорна ахь, къаноша верзийна фольклорца уьйре, кхетамехь чӀагӀъярна оьздалла яхь. Хьан меттан жайнаш тӀехь Ӏилманчаш кхиъна, Ӏилманан и шовда мийлина ас, сирлачу хьан новкъа со хьалха ихна, иллешца декадеш сайн дега аз. Хьехархой, шу деца тешаме хилла, нийсачу некъа тӀехь дӀаоьхуш дерш, Ӏилманан дегайовхо берашна елла, ненан мотт Ӏаморехь сий айинарш. Декъала хуьлда шу махко сий дарца, вай меттан хазаллин нур даржадан, дехийла шу хьуьнар безаман цӀарца, дозаллин ойланаш вайн гӀитта ян. Иштта вайна хаа деза, вайна хаа хаьа, ненан мотт кхиорехь коьрта маьӀна дегӀаш дерш хьехархой хилар, хьехархочун мотт чӀогӀа хала бу, и дӀакхехьар боцуш. Со хиларе терра, аса кхин некъ кхаьчна, ну, сийлахь вара хаьа со, хьехархо. Дала аьтто беш, ну, кхин шиъ яра сан, делахь вайн хан яц. Иза цо байт яьккхина, цо доккха байт яьккхина, иза Жамалханов Зайнди яздинарг ца вевзаш цхьаьллиг цхьаъ вац. Иза массарна а вай дика вевза, делахь а Ӏазимас вай ваьш кхайкхина хӀокхаьрца иштта къамел ца дайчуьра тахана оха республикехь дӀасабовла аьтто боцуш, вайн дегабаам ца хилийта санна, цхьацца гӀала, хӀинца кхузара доьлчу гӀалашкахь кхаьчна вуьйш, эцу кхайкхина болчунехь а вай сий-ларам бина, вайн тӀебаьхкина хиларна, тӀаккха кхара иштта доцца яздийта йиш, кхин совнах кхеран ала йиш ца хиларна, цу тӀехь доьрзуьйтур ду, цунна дош дала Дела реза хуьлда, Ӏазим. ЧӀогӀа чулацаме, дегнех кхетачу кепара, массо а агӀор кӀорге чулацам болуш хьайна хаарий дерриг къоман иштта ала хуур дац иза. Мах хадо хуур дац, делахь кхечо юьйцучу хенахь, хьан хаза неса лакхара мах хадо, хьан а лакхара мах хадо йиш йолуш байт яра ахь еш. Хан яьлча даймахка ваза, доьналлехь йоьхна сан чо, хьомсарчу сан ненан мотт. Озийча сайн ненан узам, дӀайолу къаналлин потт, ахь дог сан дозаллех дузу, хьалдолу сан ненан мотт. Дуьненца яхь хила еза, нахалехь стаг хила хӀотта, дозаллица кхайкхабеш безам, буьйцу ас сайн ненан мотт. Кусаева Ӏадиза вина 1928-чу шеран 3-чу январехь Сесан районерчу Нохчийчу ширачу юьртахь Шоьнахь. Шен дахар 50 шо сов зама дӀаелла цо кхоллараллин балхана. Цуьнан хьалхара байташ оьрсийн а, нохчийн а меттанашкахь араевлла 1947-чу шеран гурахь. 6 шо бен дацара Кусаева Ӏадиза, иза дерриге а нохчийн къомаца, цхьа халкъан мостагӀа а вина, даймахка воккхуш. Шело, мацалла, халонаш, цамгарш. Цара хеназа дӀаваьӀира 1948-чу шарахь, хӀетахь 6-й, 8-й бен шераш доцу Ӏадизан жимах волу ши ваша Султан, Эди. 1957-чу шарахь, кхидӀа деша Ӏалашо йолуш, Соьлжа-ГӀала вогӀу Ӏадиз. Цо чекхйоккху тӀеман авиационный технический училище. Цул тӀаьхьа 4 шарахь авиатехникан даржехь болх бира Соьлжа-ГӀаларчу гражданский аэропортан кеманаш тӀехь. Шен белхан говзаллин къайленаш караерзош, Останкино, Шаболовка цӀераш йолчу Москварчу телекомплексашкахь доьшуш, практикехь хилла иза дуккхаза. МагӀарера журналист, лакхара редактор, коьрта редактор, телерадиокомитетан куьйгалхочун заместитель волуш белхаш бина цо. Цуьнан араевлла дуккха а сборникаш, киншкаш, доцца аьлча, шен шерашка хьаьжна ца Ӏаш, тахана а поэзин магӀарера бӀаьрхо ву Ӏадиз. Карарчу хенахь Ӏадиз болх беш бу «Вайнах» радиохь шайх редактор волуш. Сан ялх бен шо доцуш ваьккхина хьомечу махка, Сибрех дӀавигча дерриг а халкъаца со. Диншаран лаьмнашкахь маьрша тешна адамаш сайх къехкар, къайла а, къула а бийцира нохчийн мотт хьо. Нохчо ву хаийтар кхераме хиллачу хенахь, хьо бийцар зуламца дистинчохь харц Ӏедало, дас элпаш яздина ГӀиргӀазан аренан генахь, дешдакъа зӀенаш еш, Ӏамийна нохчийн мотт хьо. Хьо бийцар дихкича дерриг къам акхаро кхетош, емал беш цхьанхьа а хазийта ца магош аз, хьехархо хиллачу дас дешин маьӀнехь а кхетош, хьо Ӏамор сайн декхар лерина нохчийн мотт ас. Дош ло Кусаева Ӏадизе. ХӀинца Ӏадиза хьалавач. Ӏадиза. Ӏадиза лаьцна кхаъ элира оцу, тӀаккха цуьнан байта цо санна хаза цхьа ма ца гиш. Ӏадиза хьалха таханлерчу дийнахь нохчийн пачхьалкхан университетехь кегийрхой тӀекхиъна болу журналисташ эр бу Ӏадиза гӀоьналлица. Цо хьехам, цуьнан хьехамца арабовлуш выпускать деш бу эр бу хӀинца. Церан коьрта Ӏилманча Ӏадиза волуш. Болх беш бу Ӏадиза волуш. Сиха лаьцна дерг суна дийцина, суна масех дош ала лууш дара. Нохчийн маттахь язъян, аз ма элира, вай Казахстанехь, Киргизехь долуш хенахь, тхо Киргизехь даьхкира. Нохчийн маттахь яздан муххале, нохчийн мотт бийца а дихкина хан яра, цундела тхо дукха хала Ӏамийна нохчийн мотт. Дуьйцуш, дукхахдерш тхо оьрсийн маттахь яздан а дихкина, тӀаьхьа нохчо даьлча нохчийн маттахь язъян еза, оьрсех, оьрсашчул дика язъян яц аьлла, нохчийн маттахь яздан. И Ӏалашо кхочушйина, дукха книжкаш ара а йолу бакъ ю. ТӀаьхьарий 2008-чу шарахь араяьлла книжка ю. ХӀара школа библиотекашкара дӀа ма эцийра, массанхьа кхаьчна а ца кхаьчна а хӀуманиг, школа библиотекана сан цхьа экземпляр вара. Цхьа иттех книжка ас еана, завуч кабинет чу ю шуна сайн кхочуш, тӀаккха цул совнаха, 2005-чу шарахь араяьлла сан нохчийн яздархой бохуш йолу хьалхара книжка. Иза шуна гина хила а, дукхахболчара и книжка араяьлла йолуш, журнал арадаьллера сан, Орги тӀехь лера уьш, «Вайнах» журнал. И журнал йолу, тӀаккха цхьа хӀара книжка араяьлла, шолгӀа книжка ю хӀара. Хьалхара книжка тӀехь 53 яздархо вара, ас шайн яздархо, тӀаккха 72, дерриге а, 134 яздархо ву. ХӀара книжка шуьга кхаьчна яц, хӀара ас шу библиотека. ТӀаьхьа ас шайх язйинчу, суна баркаллин дош ала, хӀинца сох лаьцна, сан книжка язйина, хӀара цхьа пачка яьлла ас, чохь ю шуна, завуч кабинет чохь, хаза, хӀара на всякий случай оха, библиотеке. ХӀунда аьлча, и книжкаш, къаьсттина хьалхара книжка, Абу Хьавар ву. И хьалхара книжка, Хьалхара книжка, аса цхьа стихотворени йоьшур ю, дукха йоьшур яц аса. Со стихаш еза дукха говза вац шуна, цундела со. Книжкаш язъян хаьа, стихаш язъян хаьа, со деша говза вац. Нахана хьалха юьхьӀаьржа а бу со. Наха нохчийн мотт хууш волуш, стих еша а база а олу. И хеца деш хир бу. Цхьа стихаш йоьшур ю аса. Адамийн ойланийн данне дац доза, уьш йийша ца юьтург сатийсам бу, ана йист ага еш, малх хӀотту гӀоза, садуьйли дерриг а дуьненан чу. Дахар воккхавеш со волу ара, керла де, декъал деш, хетарца малх, хьан хадор барете, бац, нах бацахьара, дуьненан Ӏаламна хаза ду бӀаьстенан баьццара йовлар, седарчий сийрлаго аьхна ду иза, олхазар хӀаллакьяхь, бацарахь хьовлар, зезагийн кедаш чохь дӀатийна хеза. Хьекъало ахатан баржийна шуьйра, легаеш бӀаьшерийн къайле чан, хьан денйийр дара те, дахарехь кхуьйра, адамаш ца хилча, ойланаш ян. Дахарх воккхавеш со волу ара, керла де къагадеш, хетарца малх, хьан хадор барте, нах бацахьара, дуьненан хазалле декъале хьал. Адамаш дацахьара, дуьненан а дан дацара, хазалле а дан дацара, декъале а дан дацара. Яздархой дан дацара. ТӀаккха шун болх хала болх бу, Дала шайн балхахь кхиамаш алсам болуш, вайн нохчийн матте берийн безам алсам бохуш, и цӀа а беш, кхин дӀа бакъ хеташ ваха, могушалла а лойла шуна, Дала аьтту а бойла шуна. Ӏазиз, Дела реза хуьлда, бакъдерг дийцича, оццул чӀогӀа юьхьӀаьржа долуш нисделира аша, иштта совгӀаташ арахь дацара-кх иза. Аса ден санна, Ӏазимас яийтина хьалха аса яхана дуьйхьа яийтинера тхуна сборник тӀехь. Тхуна чӀогӀа мехала ю аша яийтина сборникаш делахь, шуьга а зераш дойтуш тӀехь хезира тхуна чӀогӀа. Даккхий совгӀаташ доккхуш тхан догӀур ду аьлла, и дагахь тхуна долуш ву, кхайкхина а дац, шуьца цхьаьна хан яккхала аьлла, реза хилла иза хилла. Амма хӀинца вай чӀогӀа сатийсина ву. Вай хӀинца-хӀинца хьан ца кхочуш дезаш бохуш, аша ларвина ву поэт Уциев Абу ву вай царна. Дима, нет, конечно, Уциев Абу ца ву, уьш шун даьхкина дера, аша хьавеана Уциев Абу кхузахь вайца ваьлла. Реза хилла, машалла. Нохчийн поэт, прозаик Рашидов СаӀид цӀе дика йолуш ю вайн махкахь. Иза вина 1940-чу шарахь Гуьмсан районехь йолчу Элгерт-Эвлахь. Хин волчу поэтан 4 шо ца кхаьчнера, 1944-чу шеран махка бала баьссинчу туьйрахь 23-чу дийнахь. Цу дийнахь вайна ма-хаъара, хатта цӀе а тиллина, баьхна боцуш, къам махках даьккхира Делан мостагӀа Сталинс а, цуьнан цӀоьхьарша а. ШаьӀида дер дина доьзал ГӀилгӀазойн махка нисбелира. Цигахь цамгар кхаьчна дӀакхелхира ШаӀидан воккха волу ваша а. И цкъа а даг чуьра вер вац поэт шен дахарехь. Воккхачу вешал а со воккха хилла, и висна тала сан бердашкахь илла. Ӏожалло хеназа, эцца дӀабаьхна, мацалло, шелоно, балоно аьхна. ШаӀидан кхиар ГӀилгӀазойн бераш цхьаьна дара, иза шен 13-10 шо кхаьчна волавелла стихаш язъяра. Уьш зорбатта йолийра 1949-чу шарахь. ШаӀидан стихаш зорбане йиллина республикан газеташ тӀехь а, «Орга», «Вайнах», «СтелаӀад» журналашкахь а. «Ӏуьйренан хи», «Седарчийн буьйса», «Сатийсар», «Дайн латта», «Ломаран цӀе», «Дахаран аре», «Ненан бӀаьргаш» цераш йолу поэтически книжкийн автор ву ШаӀид. Рашидан кхоллараллех дийца дуккха а ду, цо вайн дахарехь дуккха а агӀонаш чулоцу. Доккхачу лаьтта тӀехь хазалла лоьхуш, садаӀарна дицдина, еттарх йоьрту, кхегар хьуъелла, шена тӀехоьхуш, хиллера цӀийх боьлла сан ненан мотт. Зезагийн лаьстарехь, техкарехь диттий, къайленаш соьюьйтуш, ловзарехь хӀорд, ладоьгӀча шабашца бешарчу ниттий, соьга нислуш хиллера сан ненан мотт. Иллиг бирзича, Ӏенадеш бӀаьрхиш, делхадеш, ловзадеш, кийрара дог кхолабеш, юха а агабеш бӀаьргаш, серлолург хиллера сан ненан мотт. Диканехь я вонехь дош ала даьржича, кӀоргера я воьлча хиллачийн чот, эхь, ийман, гӀиллакх, доьналла эшча, хьекъалург хиллера сан ненан мотт. Вахар а хӀун оьшу цунах дӀахаьдча, бицбина вехаш верг веъс ботт. И саннарг карор бац, мелла а лехча, даймехкан дозалла сан ненан мотт. Нет, на меня смотрите в камеру. Нохчийн мотт тӀекхочуш, и денна еш йолу ерриг а луш долу гӀуллакхаш Ӏама дезий, оьшуш ду вайн халкъана а оьшуш, вайн махкана а оьшуш, массарна а оьшуш, хӀунда аьлча вайн мотт ца хилча, вай къам дац, къам ца хилча, мохк бац. Цундела чӀогӀа мехала ю тахана Ӏоьтараллаш, юкъераш, хьалхарчу школехь йолу вовшахтоьхна мероприяти. Кхузахь баьхкина масех яздар ву, масех поэт ву. Цара дуьйцуш дерг шайн ненан маттах язйина байташ, ненан маттах лаьцна, цуьнан дозалла, вайн махках, иза арадаьлла вайн президентан омрах, дерриге цунах лаьцна чулацам болуш берашна, хьехам болуш хьалха, цунах лаьцна дуьйцур ду. Иза оьшуш ду массарна, нагахь санна и ца хилча вай тӀехь, и вай безбеш ца хилча, цуьнан вай ойла еш ца хилча, и нагахь санна дӀакхоччуш, и мотт буш вай йишча, къам дӀадохур вай. И вайна Ӏама оьшуш, чӀогӀа гӀуллакх ду, тахана хӀара вовшахтохарна, чӀогӀа баркалла бахьана, хӀунда аьлча иза вовшахтоха атта а дац, дуккха а школашкахь, дуккха а меттигашкахь вовшахдетташ ду, 25-чу хьалха суна мотт дуьззина жамӀ хилла оцу гӀуллакхан деш республикехь. А хӀинца дӀакхоьхьуш ерш тахана вайна яздархошций, поэташций, массаьрций цунах лаьцна. Вай алсам болуш хилла. Цуьнан шен бахьана, кху тӀаьхьарчу хенахь президента нохчийн мотт Ӏаморна, цуьнан сий дарна боккха тидам тӀебахийтина, 25-чу апрелехь нохчийн меттан деза де дарна, тӀаккха ерриге а пачхьалкхехь нохчийн мотт пачхьалкхан мотт бу аьлла, дӀа а кхайкхийна. Цундела эзарнаш бераш школашкахь, хӀинццалц и шолгӀачу меттехь бу бохуш даьлла долу бераш дуй, хӀинца иза коьрта а хеташ, и Ӏама беза хууш, цуьнца шен дахар доза а деза, дуккха а кегийрхой бу. Цундела вай массо а къомана доккха деза ду нохчийн мотт. Иштта бийцар, Ӏамор, цуьнан пусар дар. Аса цунах лаьцна сан масийтта могӀа баьхкина, аса иза шуна дӀабоьшу. Воккханиг хасто, жиманиг нисво, бакъоьруг къасто, гӀалаташ гечдар, къонахчун дош лардан ма атта дац, нохчийн мотт, хьо бацахь, тхо данне дац. ХӀинца дӀааьлла долу илли, иза бакъдерг дийцича, дина шен дешнаш тӀехь даьккхина хилча, дина хаза мукъамца ала луур дара иза. Шуна хьалха бакъдерг дийцича, тхан бераш кегий хилар, тхо баш эшар лакхархой, илли алархой ца хилар, тера ледара бу, тхан кхечанхьа тӀебалийна, тхан кхиънаш ма бацара, цундела ша дешнаш тӀехь иштта хьайн ма-хеттара хаза ца хилар. И тера а долуш, тӀаккха хӀинца ахьа хьо чӀогӀа сан Ша винчуьнга къинтӀе ваккхий, сан вешин дац. Мукъам иштта хилар. Цара шун гиччахьана шун вай тахана Ӏаламат де тӀекхочуш, цунна гулдар ду тхо дерригаш. Дуккхачу школашкахь, дуккха меттигашкахь цхьаьна хеташ тхо лору хӀунда аьлча вай мохк бу хӀара. Цхьа ког билла меттиг вай цхьаьна вара, вай мохк бу, вай кхечахь цхьа мохк бу, кхечахь цхьа мохк бу. Цундела вай мохк дар вай дезаш ду, вай мохк дар вай дезаш ду. Иза 25-чу хенахь хӀара дуьйцуш дац, хилар бахьана долуш, дукхахдерш иштта, цхьаьна дерш, и гӀуллакхаш дӀакхоьхьуш ду. Иза дуьззина шарахь ца деза аьлла хета, хӀунда аьлча муьлхха а гӀо схьа а вай кхин а шо виъ кхин а поэташа, уьш делла вара, церан и йоза, церан поэзи, церан литература йовзархьама, дуккха а хӀума. Цхьаъ ша хилча, и ма гӀоза а къасто, а цунах лаьцна дийца а къасто, вуьшта Ӏаламат хаза. Мила-мила ву хаьа. Бакъ хӀорш тхан баккхий а тхоьшна жима бу массарна. Цундела кху тӀаьхьа луш ду, хан бу тхоьца луш ду. Иштта. Вай дерриге дахар адам дуьнен чу кхоьллинчу хенахь, шен махка тӀехь, шен халкъ тӀехь вахийта дац иза сан луъург. Нагахь санна иза шен гай юхь волуш, хьан санна ден. Ма хилла иза забар. Цундела Ӏазиме хатта бара цара. И безам бохуш долу хӀума чӀогӀа далхадора цо. Сан безаме ма кхайкха бохуш. Байт, и яьккхинарг вуй иза бохуш, хоьттуш. ТӀаккха ШахӀиде боху, гӀаларчу бешахь бохуш, хийла чулистинчу гӀаларчу бешахь, хиъначохь совицаш хийла тӀехъели, къайлаха хьан бӀаьргийн нур дагна а эшна, геннара готи уьш дуьхьал вели бохуш. Уьш доьшуш студенташ болчу хенахь хилла те шаьш хьан? ТӀаккха Ӏазимас шен, муха эр, дагца гуттар а къона лаьтташ хиларе терра, хӀокхо чохам йо и йоӀ сан беза бен кхин ма кхайкхалахь олу. ХӀокху бераша иза и хаттар дехьа бо, и гӀаларчу бешахь аьлла. Иза университет сквер яра теша ахь хьахийнарг боху цара. Цхьана агӀор готуьйш дуьхьал виллина оцу йоӀана. Хьуна и хаттар дара, хьуна тахана. Ваха хӀума тага, нене хила беза безам, йижаршка хила беза безам, дуьнене хила беза, Ӏаламе хила беза, йоӀе хила беза, массо а агӀор хила ма беза безам, безий? ТӀаккха и безам оьзда хила беза, ас, например, никогда сайн стихаш язйича хенахь оцу юкъахь цхьанне цӀе яьккхина язйина яц цхьа а байт. ХӀунда аьлча церан ларлур гӀерташ. Вайн вон сахьт Ӏаламат телевидени чу массахьано хьанехера йоӀе хӀун яздинчун, хӀун яздина ала бохуш, кхайкхайдеш лаьтташ ву вай, уьш оьзда, оьзда дац цхьана. ТӀаккха вай муьлхха эшарш, иллеш схьаэцча, уьш оьзда хила дезаш ду, нохчийн зуда аса и тайна бохуш, оцу сан цхьа повесть тӀехь, къайле бохуш ю оцу тӀехь, вайн нохчийн зудчо и раскрывать йина аса, и сан араяьлла къайле бохуш цхьа книжка ю цу тӀехь. ХӀунда и цуьнан оьздангалла, оцунна собар хилар, оцунна ерриге а дикалла ю гайтарна аса. Вай кхечу къоме дехьа а вара вай гайта лууш делахь, вайн къоман дикалла гайта еза. Вон агӀо вай йийца мегаш ду, вовшашца йийцчхьана, догӀу нахана вай иштта боьха хӀумаш ю бохуш гайта ца деза. Вай боьха дац, вай дуьнен чохь а хазахетар къам ду, цӀена къам ду. ТӀаккха цундела гохьна гӀиллакхаш дохийна цхьа шиъ и ян ма лаьа суна. Цхьамма боху ша, хьо хьайн нене вийха а вехна вуьгур ву боху шена, боху. Значит, хьо шена лиъчу хенахь, и шена вийха а вехна кӀант вуьгуш ву цо, нене ваккха а ваьккхина. ЙоӀ вуьгуш меттиг. Хьо шена кӀордийча, хьан мийрат йолу, кхосса йича. ТӀаккха вукхо баха, нагахь санна, бахам белахь, хьан тӀекӀел цӀенош дела, хьан хьокхуш машенах ша хьуьнга йогӀур ю, яц, хьан яц. Безам бича буьйла. Даима бис беш бу, безам бу, гӀиллакх ду, дерриге валар ду, еш ду. А иза доцуш, вот ма ХӀаллакда ницкъ ма цхьаьна, дахара дерка теху. Адамийн йовхо ца хилча, даима хир дара а, хир дара латта а ирча, ца деача. Боже мой, сан йиш ма яц хьан. Имран, жижигах 15. Дерг хьайн цӀа вар, посмотри, что тебе надо. ТӀаккха юха вогӀур. Ой, ей-богу, что за люди? Ой, хӀара адрес мичара ду? Адрес кӀентан ду, я арна вахана хилла. Ваша, кхана адам дац, молланаш тӀехь йолу кехат хӀун луш ву шу, ас цунна беза молланаш яздо дара. ДӀадитта, дас, хьан юха вогӀу со лоьре а хаьттина. ДӀадитта вай. ХӀара Ӏайла, йиш Ӏайла, йоккха йиш, яра. Цара Мазарина, Шела, редакция бахьанаш дара. Цигахь успех бу. ма, и мотт ма хуьлу, и нохчийн мотт. Мелла и нохчийн маттахь долу газета агӀо сов яккха гӀертара, нохчийн маттахь йолу материалаш сов хилийта гӀертара. Цу хенахь дуьйна иза зона, дӀакхоччий, хан, эшо, хан ю. Цу хенахь дуьйна ца лаьара белхалошна, вайца болх беш болчу корреспонденташна нохчийн маттахь материал язйийта ца лаьара. И язйича а, цхьа шолгӀа сорт йолу материал санна хетара. ТӀаккха цара и материал дукхахболчара нохчийн маттахь язйича сайн оьшу, тӀаккха цуьнан сий хӀусам кӀезиг хуьлу бохуш, и цӀена бакъдолуш, оцунна теш хилла дукха яхийтар ду. ТӀаккха иштта со цхьана хӀуманна тӀе ван гӀерташ вара. ХӀинца йина яц, хӀинца йина жамӀ дац ЮНЕСКОс. Цу хенахь дуьйна хьадан гӀуллакхаш цу тӀе догӀуш ма дара вай. ХӀинца тӀаккха ЮНЕСКО талламчаш прогноз дина, гергарчу бӀешарахь нохчийн мотт дӀабер. Не нохчийн мотт, а 3000 мотт дӀабер ду, царна юкъахь нохчийн мотт. А цара шайна ца лууш ца дуьйцу. Цара шайн цхьацца критерийш йолуш, параметраш йолуш, оцунца шадерриге а билгал а бина, шайн и кхетар дуй, иза забар яц. Вайна тоьхна хаза нехан санна луьра мохь бу. Цара бер бу бахьа, дӀабала ала дац, но цара йийца дийцинарш хаза нехан санна хила а хуьлуш прогнозаш ю. Цундела тахана хӀокху центрахь дешархоша стихаш йоьшуш, тӀаккха буьйцуш болу мотт хезаш, тӀаккха дешархошкахь долу иман, гӀиллакх луш хазахета. А иштта хьоле кхаьччи, бакъду, теша а ца теша, нохчийн мотт дӀабер бу аьлча. Кхин цхьа хӀума а ду. Цхьа хан яра, университетехь доьшуш долчу хенахь, «Пена» газета арахоьцур дара нохчийн маттахь аьлча, и «Пена» газета ара ца хуьйцуш, сан хьийза дара, иза хӀинца дийцича а, беламе хӀума а дуй. Цу хенахь суна мел доккха хӀума хетара. «Пена» газета, пена тӀе тухуш долу газета нохчийн маттахь ца хуьйцуш, кхаа-деа шарахь тӀом бен эххар и газета арахийцар. И хӀумаш хилла хӀумаш ду уьш. И мотт вай тахана гӀелбалар а, тӀаккха малбалар а, тӀаккха кегийрхошна ца дезар а, цхьа бух олу болуш, дӀадаханчу Ӏедало лелийна хӀумаш ма ду уьш. Хаза болчарна Дела дика Ӏедал дарий, шен локхучий дӀавижа а магар, шен локхучу хьалатта а магар боху. Дика Ӏедал дац уьш. Кегий къаьмнаш дуй? Церан мотт, церан культура, церан гӀиллакхаш емал деш. Уьш дӀадаьхна, цхьаъ советский къам дийр ду, массо а дуьхьа гӀовшах, казах, киргиз, уйгур, нохчий, гӀазкхий гӀовшах цхьа къам дийр ду боху дош ма дац. Цхьа къам дийр, цхьа мотт бац, я цхьа къам ца хӀутту. Дукха-м ю сан, но суна тахана хазахетар хӀун ду аьлча, тайпа мероприятеш апрель баттахь, цхьана баттахь йина ца Ӏаш, иштта, леррина, оцу нохчийн меттан догӀу деш, сий деш хилча, нохчийн мотт дӀаболу бакъ дац, тӀаккха цунах со ца теша. Цунах Дала цунна къаьсттина бакъ доьлла, элчанна Дела реза хилла, атталла бан сий дан. Хьамидга хаттарш деш акхар массара кхаъ ца йийцуш, шу кӀант баьхкина айши кӀант хетта, дӀахецна ца лаьа вай. Делахь акхар хатта сайна тӀехь лаьа, кӀант хеза, хала тӀаккха шуна хьошалла кхайгара, ца там хила шу дӀадахийта шу ца лаьарна, Дела, иштта сихо ян гӀерта, нисло со дукха, Дела, иштта сихо. Цундела, вистхиларна, тӀаккха оццул чулацаме вай хьалха тӀемелдарна, кху доцчу кепарца лерамаш хасторна, Дела реза хуьлда, Абдулхьамид, хьуна. литературин хьехамча а вуй. Янда волавелла Шеларчу, лоьмара ворхӀалгӀачу ишколехь доьшуш волчу Стоьмин беш, поэте, аьлла яра Мамакаев Мухьаммада кечйина, дуьххьара «Орга» журнало зорбане яьккхина Абу Берахлера ши стихотворени. Цул тӀаьхьа цуьнан произведенеш зорбане йиллира Шеларчу «Коммунизм байракх», республикан «Ленинан некъ», «Грозненский рабочий», «Комсомольское племя» газетийн, «Орга» журналан агӀонаш тӀехь. Карарчу хенахь болх беш ву книжный издательствехь директоран гӀоьнча а волуш. Цо язйина «Къонахчун некъ толош» цӀе йолу байт шу кхеле юьйгӀу вай. Беллача къонах стаг виц ца во наха. Диканна ларъюьсу, цул тӀаьхьа яха, боьлхучу нанойн юьхь екхийла лиъна. Ткъа хьегнарг тхайн дуьхьа тхайна дуй хиъна. Къонах, хьо виц ца во, дуй бу тхан виъна. Дуй бу тхан хьоьх хиъна ирхенаш яха, халонехь озалуш, жолам ца баха. Халон Ӏожаллеш, Ӏожаллеш ша дийнарг ма хьекъахьара, вежаршлахь маршо товла, вежаршкахьара. ТӀамо бен тӀом бух тухур бац баьхна, дакъазло хиллера вай дохо хьаьхнарг, ахь совцам бехира дай хилий мехка, вай нисса баьхкинчийн дегнаш гой дехка, хьекъал ца тоьарха, цӀий дара чехка. Нохчийчоь яхара урганна делла, хьан вожар кхоьллинчо шен дуьхьа дойла. Кхиа бан некъ, хьуьнарш хьан карладаха, хьоьх хиъна биъна дуй, хьоьх хиъна ирхенаш яха. Кхочуш бан деъча шен геч а дойла, къонахчун некъ толош, къонах, хьо-м велла, Ӏожалле ахь биъна дуй, къаьрта ца белла. Дош ло Уциев Абука. Нохчийн меттан сийлалла нанас, ненан мотт ала бахьана деза. Оцу ненан шурица, аган гӀожца, нанас олуш долчу иллица кхочуш бу хӀора стаге, йоӀе а, оцу меттан сийлалла а кхочуш ю, шен къоман гӀиллакх-оьздангалла а кхочуш ду, тӀаккха дайн ламасташ лардар а кхочуш ду, тӀаккха нохчалла оцу хилара, оцу нохчаллин йовхо а кхочуш ю цуьнца. И шен мотт ца хууш ерг а, мичча вахча а вайна хууш ма ду тӀеман заманахь, хӀокху Нохчийчохь Ӏийна дӀабахана болу оьрсий кхаьчча а, кхин езжай со Чечню олуш дуй. Ахьа тӀе а вахана, церан колаш белча, уьш хьийсча, хӀун а дича, кхечу наха хийра стаг ахьа тӀеоьцуш вац, шайн вай дӀахӀоттош вац. ТӀаккха шен меттан сийлалла, шен меттан дозалла, шен меттан хазалла хаарца бен яхь, юьхь, оьздангалла хуьлуш яц, адам даг чохь кхуьуш яц. И шен мотт хааре терра. Хийрачу нехан шийлачу маьӀ-сагӀе а хуьлуш, сагӀин куьг ца кхийдо, шен мотт, шен махкахь да хилла, шен мотт Ӏамош, шен мотт безаш ваха веза стаг. Цундела ас дахьа дийр дац, хӀокхахь цхьа масех байт доьшур ю ас, дош аьлла. Дош ду соьгахь аьхна, тӀулга дог дашош, кӀанта йоӀе баьхна ойла къоман хьош, дош ду соьгахь ала, хьосташ ца лазош, адамийн уьйраш хала диканиг хазош. Дош ду соьгахь ала, шайтӀан лаам бош, барт, безам, гӀала, ирс беш кхиош. Элпа дац сан ала, нийсо эшабеш, матта харц схьадала, дашна гӀело еш. ХӀокхахь болчу къанбеллачара гӀаланех, баланех язйина яра стихотворенеш. Поэзи бохург хӀун ду аьлча, поэзи хаза йоӀ бохург ду. ТӀаккха хӀунда бахьана аьлча, и хаза йоӀ Дала къонахий, син оьздангаллица, цӀена гӀиллакхца, тӀаккха гӀуллакхца, оьздангаллица лакхара хилийта кхоьллина бу мехкарий. Цундела хӀара Ахь латийнарг малх бу боьлуш аьлла, малх цецбаьккхи хьан хазалло, ахь дош аьлча дуьне дицло, дагна Ӏаьнна тӀехь бӀаьсте яьлла, ирс сан шерех деладелла. НеӀ туьйхи соь буса баккхо, ахь кхойкху бах седармо, я гӀан ду и тӀаьхьа дисна, сан са самах гатийсна. Ас чехор яц оьжу ойла, езчу бехк буй маьлхан Ӏойла, вагош вотту йовхо ю хьо, алахь гӀайгӀа сан стенга хьо. Екха ло хьоьца стигала гӀурах, зезаг гӀотта цу хьан лорах, ахь латийнарг малх бу боьлуш, шен зӀаьнашца дахар тоьлуш. Кхин цхьаъ оьшур ю ас шуна. Къонах дагалоцуш. ХӀун йовхо ю дегӀах хьерчарг сан, тӀепаза ма дай букъаца лезна ан, хьан хьажаро синтем гӀайгӀош, дог а гӀаьттина къаналла чолхош. Шарша бен ког букар зама ахь, шел ойла дац кӀентан даг чохь яхь, ойла къонъеш, ирсо боьхна бохь, кху сайн шерех ах ца дисина соьхь. ДегӀ тишделла къонлур вац бах со, къанъам лур вац кхин мел еха хьо, когаш кӀелахь доьӀуш синош хьуьйш, мел товш ю хьо дахар ирс дуьйш. Шарша бен ког букар зама ахь, шел ойла дац кӀентан даг чохь яхь, ойла къонъеш, ирсо боьхна бохь, кху сайн шерех ах ца дисина соьхь. ДегӀ ма яра, дог ду къона сан, синцӀеналла туьйра дахара, къастам беш йоӀ хьожуш хилалахь, сина еса чӀогӀа кхорзур ахь.